Bueno, pues buenas tardes a todos. Bienvenidos al Círculo de Bellas Artes y bienvenidos en este día de otoño lluvioso que nos ha sorprendido a todos. Estábamos comentando que no estamos tan acostumbrados a esta lluvia y de repente eso nos puede paralizar, así que muchísimas gracias por estar aquí. Yo simplemente quiero daros la bienvenida, daros las gracias a los ponentes, a la moderadora por estar aquí y sobre todo dar las gracias a la Fundación Olga Torkatsu, perdón por la pronunciación tan terrible, pero muchísimas gracias por contactarnos y por proponernos esta actividad que encaja perfectamente con lo que es el Círculo de Bellas Artes, con lo que es nuestra línea internacional como Casa Europa. El Círculo de Bellas Artes ya llevamos más de 100 años, nos acercamos a los 150 años y desde el principio esa línea internacional, esa intención de contacto con los intelectuales, con los pensadores, con los artistas europeos estaba desde la fundación de esta institución y es algo que hemos protegido y hemos cuidado mucho a lo largo de los años y que en las últimas 2 décadas además ha ido increciendo con este rol, esta iniciativa de entender el Círculo como Casa Europa. Casa Europa porque pretendemos que sea un espacio de un foro de debate, de discusión sobre Europa, un espacio de pensamiento para la construcción de Europa desde el arte, desde la cultura, desde la libertad de expresión artística y un espacio para juntarnos también para reflexionar sobre esa Europa. Por eso tenía todo el sentido del mundo acoger este ciclo de Literra y para nosotros es un honor teneros aquí. Muchas gracias de nuevo a la Fundación, muchas gracias al Instituto Polaco de Cultura también por organizar esto con nosotros y espero que disfrutéis mucho de la tarde. Muchas gracias. Buenas tardes a todos. Yo creo que hace el tiempo perfecto para la conversación que vamos a mantener. 40 grados y sol radiante no hubiera sido un buen tiempo, un buen clima para el libro del que vamos a hablar. En algunas ocasiones, una lectora abre un libro y descubre un mundo. Yo debo confesar que cuando me propusieron, una propuesta que por cierto agradezco, moderar esta conversación propiciada por la primera novela de, yo también tengo que pedir perdón, Małgorzata Lebda, acepté más por el nombre de la fundación que la organiza que por el nombre de la autora. Y en la seguridad de que hiciera lo que hiciera, saldría de aquí pronunciando mal todos los nombres polacos que se me pusieran por delante. Así que busqué información y encontré la misma retahíla en varios idiomas. Es escritora, científica, fotógrafa, montañista y, lo más inquietante, corredora de ultramaratones. Averigüé que nació en un pueblo pequeño del sur de Polonia en 1985, es insultantemente joven, y que ha publicado 6 libros de poesía y que lo que aquí conocemos como Insaciable es su primera obra en prosa y le ha valido varios premios relevantes en su país y fuera. También supe que vive con su manada, lo digo copiándolo de la solapa del libro, con su manada de animales humanos y no humanos en la región montañosa de los Beskides en Sadesky. ¿Veis cómo no lo iba a pronunciar bien? Y que cultiva unas patatas y unas calabazas exquisitas. Y la verdad es que sobre todo ello me apeteció preguntarle, diría que incluso más que sobre la novela, porque todavía no la había leído. Porque decía que en algunas raras ocasiones una abre un libro y descubre un mundo, y por supuesto a una autora, una entra en una especie de nueva dimensión, y adelanto, antes de iniciar la conversación, que esto es lo que me ha sucedido con esta novela que en España publica Temporal. Así que voy a saludar a la autora y a darle las gracias. Buenas tardes, gracias por el libro. Tenemos que compartir micrófono. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. I mogę opowiadać o ziemniakach i o dyniach. Jeśli Państwo już sobie życzą, to mogę zacząć. Lo cual está muy bien, pero quizá no para la conversación. Algo he hecho mal, o algo he cambiado, o algo. ¿Qué canal es? El 5 tengo aquí. ¿Tengo que estar en el 5? El 5 es el polaco. Ah, no, ya. Espera. Lo conseguiremos. Sí, pero si no habláis, no van a traducir, entonces no vas a ver nada. Mam coś mówić. Es que no me cambia de canal o yo no sé hacerlo. Necesitamos un traductor para esto, como veis. Está aquí, Ah, vale. en el 4. Ok, ahora sí. Venga. Permitidme también que antes de pasar a mayores,
Sigo escuchando en polaco. Espera, que es que están ahí. Ahora lo oigo en español. Vale, perfecto, gracias. Sabía que lo conseguiríamos. Antes de pasar a mayores y a los traductores, voy a hacer dos preguntas que me tienen en vilo desde el principio. Creo que tenemos los canales cruzados. Pero si no habláis, no. Vale, vamos a intentarlo. Escritora, ¿sí? Okay. Científica, fotógrafa, montañista y corredora de ultramaratones. Y por lo que he leído, en ocasiones todo a la vez. Quiero decir que corres para escribir y para fotografiar y para denunciar. Y como activista que eres y ecologista. ¿Hasta qué punto son separables estas facetas en tu obra y en tu persona? ¿O no lo son? Lo haces todo a la vez. I tiene sentido hacerlo a la vez. Tak, faktycznie może się wydawać, że jest tego sporo, ale muszę przy tej okazji trochę Państwu zarysować to, z czego jestem, z czego wyrastam, a wyrastam z beskidzkiej wsi, z rodziny rolniczej, gdzie od najmłodszych lat też pracowałam na polu, pracowałam ze zwierzętami, pracowałam przy ulach w pasiece i teraz, kiedy myślę o tym, w jaki sposób rodzice zachęcali nas do pracy, czy też pozwalali nam pracować, to myślę sobie, że gdyby to się działo teraz, to ja i moje rodzeństwo zostalibyśmy odebrani naszym rodzicom. W sensie jakby warunki były dosyć niebezpieczne, więc mogę powiedzieć, że jestem w jakimś sensie zahartowana i to zahartowanie sprawia, że szukam w życiu też jakichś wyzwań. Wspinanie jest takim wyzwaniem, o którym myślę też, że jest jakimś takim narkotykiem. Tutaj mogłabym o tym długo mówić. Bieganie jest bezpieczniejsze. Bieganie jest też takim uruchamianiem ciała, które pozwala mi przy tej okazji uruchomić myśl. Ale to nie jest tak, pracę wyobraźni, ale to nie jest tak, że biegam po to, żeby sobie wymyślać frazy czy wiersze. Biegam przede wszystkim po to, żeby doświadczać bycia też w krajobrazie, bo po kilku latach biegania w mieście, też ultramaratonów, zrozumiałam, że takie bieganie najprzyjemniejsze i najbardziej zbliżone do takiego czegoś zwierzęcego to jest bieganie właśnie w górach, po lasach. I to jest bardzo bliskie poezji. To doświadczenie bycia w takiej czujności, bycia w takim też jakimś napięciu, w którym trzeba być dlatego, żeby na przykład się nie potknąć i nie rozwalić sobie głowy czy kolana. I coś takiego towarzyszy mi też w pisaniu. Może szczególnie w pisaniu poezji, kiedy mam poczucie, że każde słowo waży naprawdę wiele. A inne aktywności to są takie aktywności, które się zebrały w ciągu niekrótkiego już mojego życia. I myślę też sobie teraz w tym punkcie, w którym jestem, różnie sobie balansuję te aktywności. Przy tym pisanie jest jedną z najważniejszych. To jest coś, czemu chcę właśnie poświęcać coraz więcej pracy, chociażby kosztem pracy naukowej. I myślę o tym z jakimś może nawet poczuciem ulgi. Hay un club ahí de escritores que corren, ¿no? Murakami, Leila Guerreiro, tú. ¿No? Quizá deberíamos hacer algún tipo de festival con vosotros y perseguiros por los campos. La segunda pregunta es,
a propósito de esta frase, vive con su manada de animales humanos y no humanos. Me ha chocado porque estamos muy acostumbrados a que, sobre todo en libros que vienen de Estados Unidos y del mundo anglosajón, la gente dice, nació tal, ha escrito no sé qué, y al final añaden, está casado, tiene un hijo o 2 hijos y un perro que se llama Sam y un gato que se llama Kitty. Y tú, sin embargo, optas por animales salvajes, el concepto manada, que nada tiene que ver con esa comodidad de algunos autores o con la que se nos quieren presentar algunos autores de otros ámbitos. Entiendo que es una elección deliberada. Tak, to jest mój wybór i widzą Państwo tutaj właśnie książka Łakome i nasza wspólna książka tutaj i jeszcze taka książka poetycka, która ukazała się bardzo, bardzo niedawno, Dunaj Chyłe Pola. To są efekty bardzo fizyczne mojego powrotu na wieś i tu też Państwu troszkę nakreślę, bo to wydaje mi się być ważne w kontekście książki. Książka Łakome jest książką autobiograficzną, ale nie tak wprost, dlatego że na bohaterów ponakładałam maski, poukrywałam swoich bliskich pod pewnymi figurami, ale też ukryłam na przykład pracowników ubojni, tam ubojnia ma duże znaczenie, pod różnymi pseudonimami, po to, żeby mnie ubojnia nie pozwała i żeby wszystko było okej. I ta historia towarzyszenia chorej, umierającej kobiecie, jednej z najbliższych kobiet dla narratorki, jest historią mojego doświadczenia bycia przy chorej mamie. I z tym doświadczeniem chodziłam i z myślą o tym, że można byłoby opowiedzieć tę historię, chodziłam prawie 10 lat, mieszkając wtedy w mieście i też podróżując trochę po różnych miastach, ale nie mogłam znaleźć tego języka właśnie w mieście. Wiedziałam, że wrócę w Beskid, w mój rodzinny Beskid. Nie wiedziałam, na jakich zasadach to zrobić. Przepraszam, będzie jeszcze dygresja tutaj, bowiem jako 5-latka dowiedziałam się, że wielkie gospodarstwo mojego ojca, lasy, pola, pół wsi właściwie, zostanie przepisane na mojego brata, na naszego brata, dlatego że u mnie we wsi jest taki zwyczaj, że jeśli syn jest pierworodnym, to on dziedziczy. A jeśli przy okazji są inne dzieci, to one nie dziedziczą, a jeśli są córki, to najlepiej je wysłać do jakichś szkół, do jakiejś zawodówki, technikum, a jeśli chciałabym zostać w tej wsi, no to najlepiej sobie znaleźć chłopaka z tej wsi, wyjść za niego za mąż i po prostu mieć swoje gospodarstwo, ale gospodarstwo po ojcu dziedziczy brat. I w ramach jakiejś rekompensaty rodzice wysłali mnie i moją siostrę bliźniaczkę na studia, co było dla mnie wielkim ciosem, bo chciałam zostać w tym miejscu i wiedziałam, że studia być może mi pozwolą wrócić, ale być może też życie potoczy się tak, że jednak nie wrócę. I tak się wydarzyło, że jedna z poprzednich książek poetyckich, akurat książka Mer de Glace, została nagrodzona nagrodą imienia Wisławy Szymborskiej. W Polsce to jest spora nagroda, więc okazało się, że mam możliwość kupienia starego domu po cioci, właśnie w Beskidzie Sądeckim, 7 kilometrów od mojego domu rodzinnego, w tych samych krajobrazach, pejzażach, w tym miejscu, w którym też spędzałam wakacje. I wprowadzając się do tego domu, odkryliśmy z partnerem, że w tym domu jest kot i pies, że ciocia nam zostawia taki tutaj jeszcze dobytek. No i pies Dunaj i kot Klakier, który tutaj w tłumaczeniu, jak go nazwaliście? El perro se llama Danubio y el gato se llama Azrael. Tak. I
powrót w Beskid, bycie na nowo w tych krajobrazach, ale też na nowo możliwość pracy w ziemi, to jest dla mnie bardzo ważne, takiej organicznej pracy, wręcz no właśnie rolniczej, gospodarskiej. Mówię o tym, że to doświadczenie przywróciło mi język i zaczęłam pisać łakome. Właśnie dzięki temu powrotowi na wieś, więc to było szalenie tutaj ważne. Więc w tej książce dostają Państwo też, że tak ją zareklamuję, dostają Państwo właśnie ponakładane też różne perspektywy, ale odzyskany język dla tej konkretnej powieści. I tak się złożyło, że to stado, z którym zamieszkałam, jest takim stadem już trochę zmienionym, dlatego że pies Dunaj niestety zmarł pod koniec zeszłego roku. Właściwie ta książka jest o tym doświadczeniu. Ale to stado się też jakoś rozrasta, mamy też wiele dzikiego w okolicy, tak jak wilki, mamy rysia, mamy jelenie, sarny, borsuki i mnóstwo ptaków, żeby nie wchodzić w konkretne nazwy i nie komplikować tutaj tłumaczkom. Więc mam poczucie, że to stado jest takim potężnym stadem, w które wchodzi też to, co dzikie. No i to jest dla mnie szalenie inspirujące. He cometido la descortesía de no presentar a las otras dos personas que nos acompañan. Había una intención detrás de esto, pero en fin, está Anabel Murcia y me vas a tener que ayudar. Y ella. Kasia me ha dicho que te podemos llamar, ¿no? Mucho más fácil. Y están los traductores porque estamos hablando de este libro, pero estamos hablando también de traducción, puesto que esta reunión se inserta dentro de un ciclo, Literra, que se celebra en Ámsterdam, Berlín, París y Madrid, y que se basa en una fórmula doble. Por la mañana ha habido una clase magistral de traducción impartida conjuntamente por traductores y autores y traductores con un grupo de profesionales de la traducción, entiendo. Y ahora por la tarde es esta velada, ¿no? Y a mí la primera duda que me surge, yo creo que traducir es un oficio dificilísimo. Habéis hablado antes de que novela hay una, pero traducciones tantas como idiomas a los que se vierte. Y la primera opción es el título. El título en español no es exactamente el mismo que el título en francés y que el título en inglés. En español la novela original se titula Wakome. Yo había leído en Google Translator, lo reconozco, que se podía traducir como avaro. Abel, me has dicho que había otra opción mejor, pero en cualquier caso, en inglés y en francés lo han traducido como voraz. Y la pregunta es, ¿dónde está el matiz? Si es que tenéis respuesta para esta pregunta. Tenemos que dejar. Sí. Cuando se traduce de una lengua a otra, en muchísimos casos no hay equivalentes exactos. Y este es el caso de la palabra wakome. Si buscamos la definición de wakome en el diccionario, encontraremos tres acepciones principales. Wakome dziecko, por ejemplo, sería un niño goloso. Un niño grande o pequeño, goloso. Glotón. Otra acepción sería ávido y otra apetecible, un bocado apetecible, por ejemplo. Entonces ya veis que no hay una palabra en español que refleje esos tres significados, con lo cual teníamos que buscar, teníamos que inventar algo. Ya sabíamos que la traducción, el título en inglés sería, aún no se había publicado, pero ya sabíamos que el título sería voracious, voraz. Nosotros optamos por la palabra insaciable porque nos parecía que voraz es demasiado
duro, demasiado agresivo. Y sin embargo, Wacome es goloso, no sé, incluso por el propio sonido de la palabra, es una palabra más suave, ¿no? Por otro lado, Wacome en polaco puede ser es un adjetivo, eso ya lo sabemos que es un adjetivo, pero puede ser un adjetivo singular, en el, neutro, porque en polaco hay 3 géneros, o puede ser un plural también. Eso no se explica, o sea, la autora aquí no lo explica en el libro de ninguna manera. De hecho, la palabra aparece en el libro solamente una vez, y en el contexto del duelo y de la enfermedad, ¿no? Que el duelo es insaciable. Hemos optado por esa palabra. Y la verdad es que de momento, hasta ahora no se nos ha ocurrido otra mejor, o sea que creo que estamos bastante conformes con esta traducción. Yo os haría la pregunta a los demás. ¿Qué matiz? No, preguntar es cosa mía hoy. Sí, pero bueno, como cuando uno tiene el micrófono se adueña de la voz, esto es un juego de poderes. Venga, vamos. El matiz preguntabas sobre el matiz. Para mí sí hay una diferencia enorme entre voraz e insaciable, porque voraz es algo, digamos, en esa insaciabilidad hay un no fin, hay algo que no acaba nunca. En Wacome, para mí también. Es decir, no es la voracidad, tiene un rasgo distinto. Es decir, es un deseo del cual no sabemos si tiene límite o no límite, pero en insaciable sí sabemos que no tiene límite. En Wacome, para mí también, sobre todo en el contexto del libro, porque a pesar de que no aparece la palabra, excepto en esa ocasión, es un adjetivo aplicable a una enorme cantidad de elementos que aparecen en el libro. La vida es insaciable, la muerte también es insaciable, los personajes que aparecen en su relación con la realidad resultan insaciables, esa búsqueda permanente de vida por parte de la abuela, esa permanente conformidad del abuelo, es más una cuestión de insaciabilidad que de voracidad. Pero evidentemente, como decía Kasia, esto en contra de lo que puede parecer la decisión tardó mucho en decidirse. Es decir, hemos tenido dudas hasta el último momento, y no porque otras lenguas hubieran traducido voraz o no, porque, como ha dicho, en el caso del inglés sabíamos que esa iba a ser la traducción, porque los traductores de estas lenguas y de este libro concretamente son más o menos amigos, conocidos y tal, y hemos intercambiado algunas conversaciones al respecto, sino porque realmente nos parecía que no era el tono. Es decir, es muy difícil de explicar. No queremos con eso decir que la razón está de nuestra parte, pero sí la satisfacción de haber encontrado esa fórmula que nos parece más cercana a esa cosa tan intangible como es el espíritu del original, que sería difícil de demostrar. Yo no sé cómo sigue un autor la pista de sus traductores y de sus traducciones, porque además traducir es tomar decisiones, diría que en cada palabra. Todas las palabras tienen varias traducciones posibles, las expresiones pueden ser diferentes. ¿Cómo trabaja un autor, si es que lo hace, en tu caso, con los traductores que van a volcar su obra a otros idiomas? Czy to jest pytanie do Was? Nie, do ciebie. Bo jest pytanie, jak tłumacz pracuje z tą materią? Jak autor. No.
cómo trabaja el autor con los traductores, si es que lo hace. Hay autores que abandonan el libro. Jak autor. Dobrze, jak autor pracuje z tłumaczami. Tak, już mieliśmy tutaj okazję na warsztatach o tym sobie porozmawiać. Ja spróbuję trochę to streścić, bo są różne szkoły. Ja przez 20 lat właściwie zajmowania się literaturą sprawdziłam też różne strategie tłumackie. Sama mam słabość i bardzo lubię współpracować z tłumaczami. Lubię, jeśli mają do mnie jakieś pytania i szczerze powiedziawszy, wiele się dowiaduję przy tej okazji o swoim pisaniu. Właśnie teraz jesteśmy w trakcie tłumaczenia powieści Łakome na język włoski. To tłumaczenie robi Silvano De Fanti, znakomity tłumacz. No i jego pytania czasem mnie wybijają z takiej pewności tego, co zrobiłam, więc to jest jakoś tak w ogóle bardzo pobudzające. Sama mam ogromne zaufanie do pracy tłumacza. To nie jest tak, że będę sprawdzać, jak to jest zrobione, czy będę pytać kolegów i koleżanek, którzy znają inne języki, no i jak oni to tam zrobili. Mam potężne zaufanie i też, tak jak wspominałam, dla mnie książka tłumaczona, moja książka tłumaczona już nie jest moją książką, jest naszą książką. I też to poszerzenie autorstwa daje mi prawo do tego, żeby myśleć sobie właśnie, że to jest coś zupełnie wyjątkowego, bo gdyby to przetłumaczyli inni tłumacze, to ta książka byłaby inna. To jest rezultat wielu zmiennych, wszystkiego pewnie, co przetłumaczyli, co Państwo przetłumaczyli, co Państwo przeczytali, ale no właśnie spotykamy się w tej książce, więc myślę, że nie jestem autorem jakoś takim domagającym się czegoś, inwazyjnym, sprawdzającym. Myślę, że jestem autorem idealnym do tłumaczenia, proszę Państwa. ¿Esa risa es histérica o es que es verdad que no? Ahí está. ¿No? No. Ahí. Que un autor diga de sí mismo que soy un autor perfecto para ser traducido, no está mal, hombre. Provoca la risa a pesar del encuentro. Vale. Hemos dicho que Insaciable es tu primera novela, vienes de la poesía, yo creo que no la has abandonado en ningún momento porque el libro tiene una carga poética innegable. ¿En qué momento, cómo afrontas esta nueva manera de escribir? Porque de alguna manera todo cambia cuando escribes prosa, por poética que sea. ¿Por qué esta opción? Proszę Państwa, w Polsce mówimy tak, że jeśli przechodzimy z poezji do prozy, to robimy to dla pieniędzy. Więc coś w tym jest. Na pewno jest więcej czytelników. Iba a decir que aquí lo que decimos es déjate de poesía y vayamos a la prosa cuando empezamos a hablar de cosas prácticas. Así que algo de eso hay también. Tak, coś takiego, ale tutaj muszę Państwu opowiedzieć o jednym takim incydencie, który zdarzył się tuż po wydaniu prozy. Napisał do mnie krytyk literacki, który jakby kojarzył, że tam zajmuje się poezją, ale przede wszystkim jakby interesowała go proza i właśnie wyobraźmy sobie to, że tam 15 lat wydaje książki poetyckie, tych książek poetyckich jest już tam 6 i po tych 15 latach wydaje książkę prozatorską i ten krytyk pisze mi wiadomość na Messengerze brzmiącą tak: Małgosiu, brawo, nareszcie jakaś porządna robota.
No właśnie, że już dorosłam, że już właśnie napisałam prozę, prawdziwa pisarka, a nie jakieś tam wierszyki. Na co ja mówię, słuchaj, następna książka to będzie książka poetycka. Bo chcę powiedzieć o tym, że poezja, jakby myślenie, namysł poetycki są dla mnie takim kręgosłupem, jakby takim właśnie korytem, z którego czerpię i trochę myślę, że nie chcę z niego wychodzić, że to mnie też jakoś właśnie prowadzi, jeśli chodzi o język, ale jest jeszcze jedna rzecz, która jest charakterystyczna dla polskiego pola literackiego. Ciekawa jestem, jak jest tutaj w Hiszpanii. Mianowicie jest duże ryzyko, jeśli z poezji przechodzi się do prozy. A jeśli robi to jeszcze kobieta, to już jest naprawdę wysokie ryzyko. W każdej recenzji takiej książki napisanej przez poetkę, i to naprawdę niezależnie, czy ona jakby mówi językiem poetyckim, czy nie mówi, to pada takie sformułowanie. Oto poetka napisała prozę. To jest bardzo poetycka proza. I to, że to jest bardzo poetycka proza, proszę Państwa, to nie jest komplement. To naprawdę nie jest komplement. Więc ja byłam w takim potrzasku, bo pomyślałam sobie, no naprawdę, niezależnie co bym zrobiła, to i tak napiszą, że to jest poetycka proza, więc pomyślałam sobie, napiszę prozę poetycką. Ale że zrobię taką rzecz, która uchroni mnie od tego, żeby krytycy oskarżali mnie, że używam języka poetyckiego dlatego, że jestem z poezji. I wymyśliłam rzecz genialną, absolutnie genialną. Pomyślałam sobie, no dobrze, to ja zrobię główną narratorkę poetką. I jak ona będzie mówić? Po prostu poetycko, jakby to wynika z całej jej jakby istoty. Więc mamy tutaj narratorkę, która oprócz tego, że tam programuje, jest poetką i ta narracja jest wymuszona właśnie. To jest jej styl poetycki, a nie styl lebdy poetycki. I to mnie uchroniło od takich odczytań. Natomiast myśląc w ogóle o jakby przyszłości mojej pisarskiej, to teraz kończę drugą powieść, a kolejna książka to znowu będzie książka poetycka i szalenie mi się podoba to balansowanie pomiędzy tymi językami. O sea que vas a por una novela, ese crítico estará muy contento, porque estará convencido de que gracias a él, o por su opinión, no abandonas la prosa. Debo decir que cuando hablo de lenguaje poético, en realidad me refiero a algo poético más allá del lenguaje, porque incluso las frases cortas, tal y como están en el libro, parecen. Tú abres el libro por esta página y podías pensar en una primera mirada que esto es un poema y no un libro de prosa. Frases cortas, una debajo de la otra, no solamente el lenguaje. En el libro sí hay una parte bucólica, pastoril, poco pastoril, porque al fondo hay un matadero. Y el matadero es el ruido permanente en todo el libro. No sé si has mencionado al principio que efectivamente donde vives lo hay, es decir, que ese ruido, esa crueldad están presentes también en el lugar donde vives. El contraste es brutal. Y es lo que hace buena parte del libro, lo que te permite entender buena parte del libro. ¿Cómo es cuando lo vives y luego lo trasladas? A una novela, en este caso. To tutaj też Państwu trochę nakreślę kontekst, dlatego że figura ubojni jest taką figurą, która w moim pisaniu jest właściwie wszechobecna. To jest doświadczenie, moje osobiste doświadczenie sąsiadowania domem rodzinnym z ubojnią, a na dodatek mój pokój i mojej siostry bliźniaczki miał okna wystawione na ubojnię, która była 80 metrów od naszego pokoju, więc te kilkanaście lat spędzonych w domu rodzinnym to były lata właśnie przy tym
dźwięku, przy tych światłach samochodów, też przy tym zapachu. I być może ktoś już po mojej śmierci napisze, że Lebda była pisarką, jeśli ktoś będzie o mnie pamiętał, że Lebda była pisarką ubojni i jakby tego tematu, bo to jest tak we mnie mocno wdrukowane. I dla mnie, ja wiedziałam, że ten motyw ubojni tutaj będzie ważny, dlatego że też był ważny w tym doświadczeniu bycia przy mojej mamie. Te dwie śmierci, dwa rodzaje śmierci, albo może właściwie jeden rodzaj śmierci, ten, który dział się na ubojni, ten, który dział się w domu, zbiegały się i myślenie o tym, zestawianie sobie tego jakoś potęgowało zarówno tę i tę utratę, a przy tym ja mocno wystrzegam się tego, żeby w pisaniu epatować jak czymś właśnie, co jest brutalne, czymś, co jest takie, co znamy już też z dokumentów o tym, jak traktuje się zwierzęta w ubojniach. Więc próbowałam tutaj rozegrać to właśnie na takiej płaszczyźnie przede wszystkim dźwięku i przede wszystkim jakiegoś odmalowania atmosfery. I powiem Państwu, że też książka Łakome jest ekranizowana. Film będzie w 2027 roku. I ja, kiedy dostałam propozycję tego, producentki chciały kupić książkę, to przyznam się Państwu, że oprócz oczywiście ogromnej radości, miałam w sobie taki potężny strach, bojąc się, że z tej książki można zrobić naprawdę zły film. I jeśli o coś się bałam, to o to, że ten wątek ubojni, ten motyw ubojni może zostać zrobiony tak bardzo ekshibicjonistycznie, tak? Że kamera wjedzie do ubojni i po prostu pokaże te ciała zwierząt i tak dalej. Tego unikałam tutaj w książce, rozkładając to przede wszystkim na dźwięki. I taką potężną ulgą było dla mnie pierwsze spotkanie z reżyserką Jagodą Szelc, która od tego zaczęła właściwie rozmowę ze mną od tego, że powiedziała: Małgosiu, nie martw się, tę ubojnię to my zrobimy w dźwięku. I właśnie wtedy poczułam, że no, załapała, że to jest też tak delikatny jakby motyw tutaj dla mnie, że nie chciałam z niego zrobić no, pornografii, więc tak. Os pregunto casi más como lectores que como traductores. El matadero efectivamente es un ruido, contrasta permanentemente la eficacia del degolladero con la vida que una podía imaginar, que es más lírica, más bucólica, de un pueblo. Se habla de la tierra, como es, la tierra está hambrienta, la tierra se pone en movimiento. Insisto, es una pregunta más para el lector o para la lectora que para un traductor, pero ¿cómo sentís esa...? Son personajes en realidad. El matadero es un personaje y la tierra también es un personaje. ¿Cómo os acercasteis, cómo sentisteis cuando leísteis estas frases, esta relación que ella establece como autora con este personaje que no es humano, ni siquiera animal? Bueno, ahí en este tipo de prosa, que ya sé que a Małgosia no le gusta que se llame prosa poética, el peso de las palabras es muy grande. Entonces teníamos que tener muchísimo cuidado para, pues cuando buscábamos sobre todo los verbos, ¿no? que describían todo lo que pasaba en el matadero, todos los procedimientos que se ponían en marcha
en el matadero, y porque en algunos casos a un lector, no sé, pues en otra lengua, pero no solamente en otra lengua, también en polaco, ese tratamiento podía resultar sorprendente. Y bueno, esto lo hemos comentado en los talleres esta mañana. Eso lo hacen todos los editores, que cuando algo les suena un poco raro o un poco forzado, pues intentan cambiarlo, aplanarlo para que fluya, ¿no? Todo tiene que fluir. Y no siempre todo tiene que fluir, ¿no? A veces tienes que tropezar un poquito, ¿no? con las palabras. Sí, yo creo que leyendo a Małgorzata, esto no sucede solo en este libro. El cuidado, voy a utilizar la palabra delicadeza, en la búsqueda de las palabras y en el uso de las palabras, es importantísimo. Es importantísimo hasta el punto de que, y esto no tiene que ver con el libro, pero manifiesta que no es algo impostado de alguna manera, sino es algo asumido totalmente. Supongo que en la interpretación habrá resultado imposible, porque además nosotros solo tenemos una palabra para el hecho de morirse. Małgosia ha dicho que Danubio, en realidad que Dunay, porque es un perro real, murió. Esto sonará banal, entre comillas. Lo que pasa es que ella ha utilizado la palabra que se utiliza en polaco para las personas. No ha utilizado la palabra que se utiliza en polaco para los animales, que está diferenciado. Es decir, este matiz es importante precisamente en el caso del matadero también, porque se diría, nuestra lectura no es nada más que la recepción de elecciones hechas por la autora. Y como traductores es el intento de que esas elecciones sean elecciones que en español reflejen algo, voy a decir, parecido. A veces, como en este caso, es imposible porque muchas veces las cosas se irán perdiendo. La sorpresa es la misma que tuviste tú, en el fondo, Eva. Es decir, que cuando lees, ves que hay un tratamiento justo. Son personajes, no son objetos, no son entes abstractos o materiales, pero es otra cosa. Es algo que tiene su propia vida, su propia respiración, su propia presencia, más allá de la materialidad. Entonces, para nosotros el libro fue clarísimamente un regalo, es decir, era leer, y no porque sea una prosa poética, has dicho, es que incluso las frases cortas hacen aparecer un poema. Sí, sí, claro, es que el disfrute de este libro es esa cadencia marcada que se marca tanto con la elección de las palabras como con el tipo de frases. Está omnipresente esa forma de hacer. Has mencionado ya lo sustancial del libro, la peripecia. Es una mujer que vuelve a casa con una amiga que parece extranjera para cuidar a su abuela, que en realidad ha sido su madre. Están estas tres mujeres y luego está el abuelo, que es un ser que provoca cierta ternura porque no sabe enfrentarse al dolor, no sabe enfrentarse a la enfermedad, que va a ganar la batalla seguro, y la manera que tiene de hacerlo es hacer obras, poner calefacción, hacer cosas prácticas que pueden hacer que su mujer, que se muere, se sienta mejor. Pero es un libro en el que básicamente lo que vemos es a tres mujeres en acción. Y a un hombre un poquito satélite que intenta hacer lo que puede.
no sé si es una novela, si me permites, de chicas, de sentimientos, que es algo que erróneamente atribuimos solo a las mujeres o a la literatura sobre mujeres escrita por mujeres. Tak, to jest ciekawe rozpoznanie i przyznam się, że pisząc tę książkę bardzo uważałam na to, żeby właśnie nie zrobić z tego takiej opowieści o przede wszystkim kobiecości i o relacjach między kobietami, bo gdybym miała powiedzieć, jakby ustawić taką relację, kto tam jest dla mnie piszącej ważny w tej powieści, jakby ustawić sobie jakąś taką hierarchię, to być może w centrum byłby w ogóle dziadek. I ta jego też jakaś niezdarność w tym, że nie może pokazać, nie wie jak pokazać, że kocha. Nie wie jak inaczej niż poprzez pracę to robić. Ale faktycznie te kobiety są tam silne, one są też jakby babka, to Państwu tutaj zdradzę, to jest moja mama, narratorka. Mogą się Państwo tutaj domyślić tego. Natomiast Anne to jest bohaterka, z którą... To jest ciekawe, czy mieliście problem z Anne. Jakiegoś rodzaju problem, a już Państwu wytłumaczę. Bardzo lubię spotkania autorskie wokół łakomych. Często Anne jest przywoływana jako taka bohaterka, o której więcej chcą się dowiedzieć czytelnicy. I padają proste pytania. Pani Małgorzato, kim jest Anne? I ja z całą szczerością i z całą ulgą mogę powiedzieć, nie wiem. To znaczy oni pytają, kim Anne jest dla narratorki, bo są różne odczytania, że to jest siostra, przyjaciółka, koleżanka, kochanka, właśnie partnerka i tak dalej. I ja, kiedy skończyłam Łakomę, nie potrafiłam sobie na to odpowiedzieć. Ale zdarza się, że czytelnicy przychodzą do mnie z książką, pokazują mi konkretny fragment i mówią, a tutaj widać, to muszą być siostry, to jakby zupełnie siostry. A ja im wtedy pokazuję kolejny fragment i no, a tutaj to co? Tak się siostry zachowują. Więc zależało mi na takiej bohaterce, która też będzie jakoś uniwersalna w takim sensie, że na jednym ze spotkań jeden z czytelników powiedział mi, że dla niego Anne jest ważna, bo znalazł w niej to, jakby, że ma wrażenie, że każdy może w niej znaleźć to, czego akurat szuka. I ja jako już nie literacka bohaterka tej książki, ale jako osoba, która towarzyszyła chorej, najbliższej mi kobiecie, ja wtedy potrzebowałam takiej kobiety. Czy w ogóle potrzebowałam takiego człowieka i miałam realizację takiej bohaterki w mojej siostrze, bliźniaczce, która jest bardzo podobna fizycznie do Anne, tutaj z książki, ale też do mojej przyjaciółki, która jest malarką i to jest bardzo duże podobieństwo tutaj z Anne, bo Anne w książce bada światło, naukowo zajmuje się badaniem światła, a moja przyjaciółka Grażyna Smalej, wspaniała artystka, która maluje przede wszystkim światło. Maluje Bałtyk, na którym pracuje światło, słońce w różnych porach dnia i nocy, więc Anne jest też skonstruowana z bliskich mi wtedy osób, które tak jak Anne w książce mogą pomagać, ale wyobrażam sobie, że to równie dobrze mógłby być mężczyzna.
has preguntado que si tuvimos problemas con Anne. Pero yo creo que los problemas no están en la esfera lingüística, porque nosotros tradujimos la misma, o hemos intentado traducir la misma ambigüedad que aparece en el original. Es decir, las preguntas hechas por los lectores de quién es nacen de esa ambigüedad, que por lo tanto, si lo han leído en traducciones, están presentes, está presente también en las traducciones. La no respuesta a la pregunta en polaco, si se repite en las traducciones, significa que la ambigüedad se ha conservado. No tuvimos problemas con Anne, porque Anne en español es tan ambigua como lo es en polaco, creo. Pero no es una hermana. Bueno, ya hablaremos de eso otro momento. Para que veáis qué tipo de frases se encuentra uno, afirmaciones categóricas. Quien nunca ha entrado en un bosque con una moribunda es feliz, pero también quien nunca ha entrado en un bosque con una moribunda es infeliz al mismo tiempo. No sé qué tipo de afirmación es esta, pero hay párrafos que te hacen pararte a pensar qué está diciendo esta mujer. ¿Será porque es poeta o será porque vive en un pueblo pequeño y sabe algo que yo no sé? Y luego también me llama mucho la atención el tratamiento literario de la enfermedad. En la página 161 hay un párrafo muy breve que os voy a leer. Dice: hay que bautizar la enfermedad, crearle a la enfermedad unas condiciones favorables, acogerla, digo. Ahora es un miembro de la familia. Se merece un nombre que signifique algo, que asocie a la vida, no a la muerte. Hay que hablarle a la enfermedad y en ese hablarle no olvidar a la enferma. Hay que engatusar a la enfermedad, intentar domesticarla, darle un nombre. Sí, tienes razón, como a un perro, como a un perro. ¿Domesticar a la enfermedad? Pregunta. Contar la enfermedad como se cuenta una historia, que es en definitiva este libro. Tak, bardzo, bardzo dziękuję Ci za przywołanie tego fragmentu i powiedziałaś, że na tym właśnie polega ta książka i mogę dodać, że właśnie dlatego napisałam tę książkę, że snucie opowieści o tym, o tej utracie, o tej śmierci, chociaż tu ta śmierć na końcu jest trochę tam skomplikowana, ale to nie chcę spoilerować. To był w ogóle dla mnie sens pisania, bo i może właśnie to jest w ogóle sens całego mojego pisania, więc tutaj Państwu dodam do tego, że jak właśnie umrę, jak ktoś będzie o mnie pisał, to napiszę, że Lebda była pisarką ubojni i pisarką utraty, bo czerpię z takiego myślenia, że jeśli oddam głos czemuś, co jest utracone, czemuś, co odeszło, to daję temu życie. To towarzyszyło mi od pierwszych wierszy, gdzie poczułam siłę, taką pierwszy raz może właśnie taką sprawczą siłę, że mogę dzięki językowi coś zrobić i mogę dzięki językowi coś ocalić. I przy tym dochodzi jeszcze jeden taki element, który być może nie stawia mnie w najlepszym świetle jako pisarki, ponieważ mam potężne problemy z pisaniem jakby z wyobraźni, z tego, co wymyślone. Mi się muszą rzeczy przydarzać. Muszą mi się rzeczy przydarzać i tak się składa, że życie mi tych rzeczy nie oszczędza. Gdybym miała teraz poprosić życie, żeby już mi nie dostarczało rzeczy, to chętnie bym to zrobiła, ale tak się zdarza, że no, jestem beneficjentką wielu utrat i ten mój namysł właściwie nieustannie wokół tego krąży, ale znalazłam w tym też jakiś ratunek w takim sensie, że każda moja książka wysłana jakby w świat, która się ukazuje,
jest dla mnie, nie myślę o tym jak o takim monologu, który wysyłam do czytelnika, ale chcę powiedzieć o tym, że dzięki tym książkom najwspanialsze znajomości, przyjaźnie, najwspanialsze relacje, jakie mam, to są relacje dzięki literaturze i dzięki temu, że ktoś do mnie wrócił, ale nie żeby mi opowiadać o tym, co ja napisałam, ale że moja opowieść sprowokowała kogoś do tego, żeby wrócił do mnie ze swoją opowieścią. I może teraz już jestem trochę od tego uzależniona, od tego, że jestem w relacji z czytelnikami i czytelniczkami. Więc tak to u mnie działa. Una avanza por este libro, por este tipo de párrafos y de pronto se encuentra sintagmas como mala hierba nunca muere, que es como muy nuestro. ¿Cómo se dice en polaco? Mala hierba nunca muere. ¿En polaco la mala hierba también muere? O sea, Sí, ¿nunca muere tampoco? No. Eso, bueno, pues es un refrán, es un dicho. Y en algunos casos sí hay refranes que son iguales en polaco y en español. Me imagino que vienen del mismo, no sé, pues el origen es el mismo, ¿no? En latín o incluso más lejos. No sé, al caballo regalado no le mires el diente, por ejemplo. O se dice tal cual. Se dice tal cual. Vale. A quien madruga, Dios le ayuda, también. Y después hay otra serie de refranes que no suenan exactamente igual, pero que son bastante parecidos. Y sí, esas diferencias reflejan un poco las diferencias que hay entre las diferentes sociedades. Por ejemplo, en español se dice más vale un pájaro en mano que 100 volando, y en polaco se dice más vale un gorrión en mano que un canario en el tejado, que en definitiva es lo mismo. Pero en polaco, cuando se habla de los pájaros, normalmente no se dice un pájaro, se dice el nombre correcto, ¿no? del pájaro. Como que la naturaleza está mucho más cerca. Eso como traductores lo vemos muchísimo. Y a veces tenemos el problema, ¿no? De, a ver, una seta, por ejemplo, ¿no? Aparece una seta en un diálogo. En español esa seta tiene, no tiene un nombre común, o sea, tiene un nombre en latín, pero tú en un diálogo no puedes decir, ay, no sé, se me han quemado las tricolomas frondosae, ¿no? Eso no lo puedes decir. Entonces, eso plantea un problema. En el caso de la mala hierba, en polaco, la frase es algo así como que, más o menos, ¿no? A los malos no se los llevan los diablos. Pero en realidad significa lo mismo, ¿no? Mala hierba nunca muere. Son pequeñas cosas que pasan. Por ejemplo, en el libro se habla de hiedra de Canarias. Yo no sabía que hubiera una hiedra de Canarias, lo he buscado. Una planta trepadora y leñosa cuyas ramas pueden alcanzar varios metros de longitud. Entiendo que no es una traducción, que ella habla de hiedra de Canarias. No, pero vale. ¿Tú has tenido en tu casa alguna vez un ficus, por ejemplo? Sí. ¿Y cómo era de grande? No sé. ¿Y has visto un ficus? Mal, porque lo cuidaba yo. Pues eso. Pues a lo Mal, mejor pequeño era seguramente. Así, a lo mejor era así. Sí. Y has visto, bueno, el ficus puede crecer, no sé qué altura puede alcanzar un ficus, pero en climas cálidos, a lo mejor 10 metros, 15 metros, no sé, 20 metros. O sea, hay muchas plantas tropicales o subtropicales que en circunstancias propicias pueden crecer muy altas. Sí. El aguacate mismo, ¿no? Es un árbol. Y si alguna vez habéis intentado hacer, no sé, que brote, ¿no? Un aguacate
no sé, yo lo he intentado varias veces y... Como yo con el ficus, un desastre. Y normalmente pues me crecía hasta una altura así y después se moría, ¿no? Y sin embargo, los aguacates que vemos, por ejemplo, en la región de Axarquía, son árboles grandes y Es que me llamó la frondosos. atención mucho lo de la hiedra de Canarias. Digo, Así mira tú por que dónde. es el caso. El grado de precisión, es cierto que en polaco el grado de precisión con todo lo que es el entorno natural es bastante mayor que en español, que es algo que ha comentado Kasia. Yo no recuerdo exactamente en estos momentos. Todo esto lo hemos buscado. Quiero decir, como comprenderás, la hiedra de Canarias no es precisamente uno de nuestros arbustos de... Favoritos. No, ni favoritos ni no favoritos. Entonces, es cierto que en diferentes climas tú puedes encontrar plantas de la misma familia, con el mismo nombre incluso, muchas veces, que son variantes de... No me sorprende que te sorprenda, porque a nosotros también nos sorprendería en su momento. Pero podemos meter la mano en el fuego, de que está buscado y comprobado. Todo será que esté mal buscado y mal comprobado, pero ese es otro tema. Hay que fiarse de los traductores. Bueno, no hay que fiarse, pero tampoco hay que fiarse de los autores. Quiero decir que si nos ponemos así... Estamos entrando en el tramo final. Dejadme que os haga una pregunta antes de volver otra vez a la autora. ¿La literatura polaca está suficientemente traducida y reconocida en español? Siendo una literatura que tiene un montón de premios Nobel, que parece que es una... no los voy a pronunciar porque sería un desastre, pero 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 premios Nobel. Por ejemplo, la española tiene 1,5, 3 me parece. ¿La conocemos lo suficiente? ¿Está bien traducida? ¿Está bien tratada en español? La conocemos mejor de lo que la hemos conocido nunca. Probablemente no es suficiente y es de una forma bastante irregular. Nunca ha habido tantas traducciones del polaco, de la literatura polaca, como hay ahora. Pero yo no me atrevería a decir que es bastante conocida o que... Creo que no. De hecho, fuera de los noveles clásicos, la literatura clásica polaca no es conocida en absoluto. Quiero decir, no... teniendo como ha tenido traducciones ya desde la época de la República. Quiero decir que es que además es bastante compleja la situación. Pero es cierto que en estos momentos tiene la suerte de haber tenido algunos autores, autoras, que son, pues te diría que tienen prácticamente toda su obra traducida al español. Tienes el caso de Kapuscinski, que tiene prácticamente toda su obra traducida. Tienes el caso de Szymborska, que tiene toda su obra traducida. Tienes el caso de Lem, que tiene gran parte de su obra traducida. Por decir 3 de los últimos. ¿Es suficiente? Yo qué sé, es decir, no. Si nos ponemos... Pero evidentemente la situación nunca ha sido mejor. Sorprende, sin embargo, es decir, si comparamos con lo que sucede en la literatura polaca traducida a lenguas, digamos, cercanas, como pueden ser el italiano, el francés, el alemán, entre comillas, cercanas geográficamente hablando, probablemente. Probablemente nos sorprendería que justo ese gran vacío de la literatura clásica polaca no existe, está cubierto. Es decir, está presente en la literatura italiana, en la francesa, en la alemana. Pero cierto, nunca hemos estado mejor.
Solo quería añadir que cuando yo llegué a España en los años 80 y entraba en una librería, siempre buscaba si había algún autor polaco. Normalmente si encontraba algo era Henryk Sienkiewicz, uno de los premios Nobel. Creo que fundamentalmente gracias a su libro Quo Vadis, que fue llevado al cine. Otro autor era Stanisław Lem, un autor de ciencia ficción polaco, que también tenía bastante renombre, ¿no? en su género. Y un tercer autor a veces se podía encontrar en las librerías, por ejemplo, en Vips. Una vez encontré en Vips un libro de Gombrowicz, que era pues, un autor contemporáneo que vivía en Argentina, y allí sí encontró a traductores de su obra, pero no había nada más. Sin embargo, ahora hay realmente bastantes editoriales que publican libros polacos. Por supuesto, no son grandes tiradas, pero al menos si uno quiere, realmente puede conocer mucho de lo que sobre todo de lo que se publica en Polonia actualmente. Hay que tener en cuenta una cosa que resulta fundamental. En España, hasta el año, es decir, hasta después del 83, 84, no hay en ninguna universidad española, no hay estudios de lenguas eslavas, cosa que no sucede en los demás países. En los demás países, vuelvo a Italia, que es prácticamente en cualquier universidad italiana había estudios de lenguas eslavas. Realmente, durante mucho tiempo, la mayoría de las traducciones de la literatura polaca al español las hacen polacos o polacas. Es decir, las hacen personas que no tienen el español como lengua nativa y gracias a las cuales realmente existe en gran medida esa literatura, que es algo absolutamente sorprendente. Es decir, no... Entonces, yo diría que hasta que de hecho no aparece Polonia en el horizonte español de lo que es la literatura, se trata de cosas absolutamente parciales. Hay muchos más autores traducidos, es decir, no se limitan a los 3 que hemos mencionado hasta entonces, pero siempre es absolutamente esporádico. Y lo que no se da es precisamente un hecho fundamental en estos momentos, que es esa atomización que conoces mejor que nosotros del mercado editorial en España. Ha favorecido en gran medida la aparición de pequeñas editoriales que traducen de forma sorprendente autores que crean sorpresa. No hemos mencionado, por ejemplo, en los últimos, está Sapkowski, otro de los grandes traducidos en estos momentos de la literatura fantástica en español. Vale. Vamos a terminar ya porque nos toca. Tengo 2 preguntas más. Una, no sé si por su gestión, porque a mí me llamaron de la Fundación Olga Tokarczuk, o porque es verdad, en tu novela hay un eco de Olga Tokarczuk. ¿Hay algo especial, hay algo profundamente ecologista y batallador? Hay una literatura polaca que da la batalla en ese terreno que quizá en España se trata menos. Gente como Gaby Martínez está empezando a hablar de literatura, es un juego de palabras que no sé si se puede traducir, pero ¿hay algo en Polonia que está sucediendo en el que la literatura y la defensa de la naturaleza se hermanan y Tokarczuk y tú seríais representantes de una corriente literaria, si tal cosa existe? Tak, to jest bardzo ciekawe pytanie i ja powiem tak, powtarzając trochę to, co już mówiłam, że jakby nie tworzę w pustce i łakome to jest też konsekwencja czy wynik
moich wszystkich lektur, a że w moich lekturach jest oczywiście Olga Tokarczuk od samego początku takiego właśnie świadomego czytania i ta literatura zrobiła na mnie potężne wrażenie też przez to, w jaki sposób patrzy na świat nieludzki, na świat zwierzęcy, na przyrodę, jak to tam wszystko właśnie działa, więc na pewno jestem też z Olgi Tokarczuk, tak jak jestem z Tadeusza Nowaka, jak jestem z Miłosza i mogłabym tak jeszcze wymieniać. To pytanie o to, czy jest nas więcej, jeśli chodzi o takie zainteresowanie w ogóle tym, co organiczne, taką relacją między człowiekiem, zwierzęciem, fauną, florą, to na pewno to jest taki temat, który przez ostatnie może 10 lat jest bardzo żywy, z uwagi na to, że do krytyki literackiej, do namysłu naukowego wkroczyło pojęcie ekokrytyki, ekopoetyki i nagle też pisarze i pisarki, którzy pisali o tych rzeczach bardzo intuicyjnie, bo są po prostu z tego, dostali taką łatkę, tak? Więc jeśli są jakieś festiwale w Polsce dotyczące natury, to wiadomo, że będzie Lebda, Zajączkowska, Fiedorczuk, jakby, że my będziemy, bo my jesteśmy od natury. I opowiem Państwu taką jedną dla mnie bardzo znaczącą sytuację, kiedy jakiś rok temu właśnie z książką Łakome byłam zaproszona do telewizji publicznej. To u nas w Polsce jakby jest wydarzenie po długim czasie, kiedy wiele osób nie było zapraszanych do telewizji publicznej przez jakieś tam polityczne względy, ale kiedy już zostaliśmy zaproszeni, ja razem z pisarzem i poetą Michałem Książkiem, który całe swoje życie literackie zajmuje się zwierzętami, zajmuje się przyrodą i podobnie ja od książki, która została wydana w 2006 roku. To był mój debiut, więc naprawdę jakby długo. I prowadząca zapytała nas prosto w twarz, zadała nam pytanie, czy to nie jest przypadkiem tak, że my tak zaczęliśmy o tej przyrodzie pisać, bo to się stało nudne. No i ja wtedy mówię, no nie, my pisaliśmy o tym, zanim to stało się modne. W sensie jest jakieś takie minięcie się, które polega na tym, że w namyśle naukowym, ale krytycznym wydaje się, że to jest odkrycie, że taka literatura jest, ale gdybyśmy chcieli przeczytać na przykład Miłosza, a muszę to teraz robić, bo piszę wstęp do jego esejów, więc ostatnie miesiące to jest Miłosz i czytam sobie go też w kontekście właśnie ekokrytyki i ekopoetyki. I widzę w tym taki potężny projekt literacki, który jest właściwie takim cały czas wadzeniem się z naturą, z tym, co organiczne. Miłosz napisał jedne z najpiękniejszych w ogóle wierszy o rzekach, więc no, już Miłosz był takim poetą i zawsze przy okazji takich festiwali, na których jestem, to mam ze sobą albo Tadeusza Nowaka, czyli pisarza, który jest dla mnie bardzo ważny i który już w latach 60., 70. potrafił połączyć to, co religijne, mało tego, to, co katolickie, z tym, co zwierzęce. Potrafił porównać cielaka, który urodził się w żłobie, w stajni, do Jezusa, który rodzi się w stajence. No to naprawdę było na tamte czasy w Polsce, że tak powiem, obrazoburcze, ale jak to skracało dystans pomiędzy tym, co ludzkie i nieludzkie. Więc w Polsce to zawsze było bardzo, bardzo żywe, dlatego też, że jesteśmy z Leśmiana, że jesteśmy z Mickiewicza i
i czerpiemy z tego. Być może teraz bardziej świadomie, dlatego że mamy w głowie kryzys klimatyczny, dlatego że mamy w głowie różnego rodzaju kryzysy, w których żyjemy i coraz mocniej czujemy, jak ważne jest to, żeby o tą przyrodę dbać i się o nią upominać. Vamos a por la última. Ha mencionado a Miłosz, si lo pronuncio bien, uno de los premios Nobel a los que hacíamos alusión antes. He leído que cuando terminaste esa extraordinaria maratón de 1000 y pico kilómetros recorriendo el Vístula, al terminar alguien preguntó que cómo estaban las cosas y dijiste que habías aprendido que el mundo puede ser bueno. Al parecer es una frase que en algún momento Miłosz dijo o una idea que él evocó. Y me pregunto si con la situación ecológica en la que vivimos y en un país que está en frontera con otro que está en guerra, que ha sido invadido, esa afirmación de que el mundo puede ser bueno se puede mantener. Diría que habría que terminar esta charla en un tono positivo, pero a lo mejor no es la mejor pregunta para eso. Pero bueno, vamos a intentarlo. Tak, to wielkie pytanie. To wielkie pytanie. Nie wiem, czy jestem w stanie tutaj tak na prędce na nie odpowiedzieć, ale to jest pytanie, nad którym zastanawiam się codziennie, o którym myślę. Mam przyjaciół, którzy mieszkają w Kijowie. Mam tłumaczkę, która bardzo świadomie wraca do Kijowa i jakby żyje w tej rzeczywistości i przy okazji jeszcze relacjonuje to wszystko i jakimś takim wstrząsającymi dla mnie momentami są momenty, kiedy ona z Kijowa odwiedza mnie właśnie w Beskidzie Sądeckim, kiedy spędzamy tam czas i kiedy pamiętam jej pierwsze przyjazdy, gdzie każdy mocniejszy dźwięk po prostu ona wiedziała, że to jest jakieś uderzenie czegoś o coś, jakiegoś pręta o coś tam. Natomiast jej ciało fizycznie reagowało tak, jakby to było zagrożenie właśnie jakimś wybuchem czy dronem. I tak, trochę się od niej nauczyłam tego, że warto w takich momentach, jeśli się ma możliwość, to celebrować proste rzeczy. Celebrować to, że możemy wypić spokojnie kawę i że to jest święto. I taka zmiana perspektyw też w takim dystansie myślenia o przyszłości, kiedy też zaczęłam właśnie jakoś mniej łakomie, łapczywie myśleć o tym, co będzie za rok, co będzie za 2 lata, tylko te wszystkie kryzysy, w których żyjemy, też mnie jakoś osadzają bardzo w tu i teraz. I to jest jakiś mój taki sposób na radzenie sobie z tym. No, świat jest paskudny, to sobie musimy powiedzieć prosto w twarz, ale próbuję jakoś dogrzebać się tam do jakiegoś światła. Myślę, że literatura może w tym pomagać. Dla mnie zawsze takim ciekawym przykładem jest to, co dzieje się na froncie ukraińskim i figura Serhija Żadana. To, że ten poeta jest takim głosem właśnie inspirującym, mobilizującym, takim głosem, który jest też głosem jakiegoś ukojenia w tym trudnym czasie, a na dodatek jego teksty, które właśnie są tekstami o wojnie, są jednocześnie tekstami o miłości, o pragnieniu, są właśnie tak blisko życia, że właśnie każą myśleć o życiu, a nie o śmierci.
I tego sama szukam jako czytelniczka w literaturze. Eso tiene algo que ver con lo que Olga Tokarczuk dijo de esta novela. Dijo, la vida y la muerte se encuentran en un equilibrio perfecto en la novela lírica de Lebda. Muchas gracias a los tres. No conozco al crítico que dijo que mejor que te hubieras pasado a la prosa, pero yo suscribo que está bien que hayas pasado, porque si no, quizá no hubiéramos leído este libro y no te hubiéramos conocido. Así que estupendo, muchísimas gracias y no se lo pierdan. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.